Me dijeron por privado un amigo que por qué no usaba esa guitarra criolla que tenía colgada ahí, ¿no? En realidad es una guitarrita española. Es una guitarrita española hecha muy cerquita acá de Valencia, en Turís, a unos 30 kilómetros, porque bueno, Valencia tiene una larga y antigua tradición en la fabricación de guitarras, ¿no? Guitarras españolas, ¿no? Acá son guitarras españolas. Y cuando la vi, la compré en una tienda de segunda mano. La vi colgadita y me dijo, comprame, comprame. Mi reina, me gustó. Amor a primera vista y la compré, claro. Es bastante antigua, no tiene la fecha, pero se nota que es bastante, bastante antigua. Acá tiene hueso de pterodáctilo. Pero sí, es bastante antigua y bueno, la compré y la uso poco, la verdad, ¿no? Toco más con la eléctrica. Pero bueno, me dijeron para folclore con esta, sí, güey. Hay gente que no le gusta así, le gusta asado, ¿no? Siempre. Pero bueno, sí, la verdad es que con española suena, el folclore suena un poquito más folclore. Hace mucho que no la toco, eso sí. Pero bueno, esta es mi guitarrita. Qué dulce encanto tienen tus recuerdos, sedita, aromada, florecita, amor mío, de una vez. La conocí en el campo, allá muy lejos, una tarde donde crecen los trigales. Provincia de Santa Fe, y así nació nuestro querer, con ilusión, con mucha fe, pero no sé por qué la flor se marchitó y muriendo fue, y amándola con loco amor, si llegué a comprender que es querer lo que es sufrir, porque le di mi corazón. Como una queja errante en la campiña, flotando el eco vago de mi canto, recordando aquel amor. Pero a pesar del tiempo transcurrido, es Mercedita la leyenda que palpita en mi nostálgica canción. Pero a pesar del tiempo transcurrido, es Mercedita, mi aromada florecita, amor mío de una vez. Contento.